Mata hari berengkah ngelindung diri lalu siang pan bebali malam. Kira iya urung pukul tujuh lemai dia dindai Umang lalu ngangau ka anak indu iya ke benama Umang ngasuh berenah makai lemai laban ngerumban jam pukul lapan legi apai iya bisi enggau orang betugung ba ruai tauka bisi randau ruai ti ba rumah panjai bisi meeting ba ruai rumah panjai. Berenah makai dulu Umang udah mansau magang lauk ke disumai aku nya. Pia ko indai Umang wai. Au Umang penalu angkat au ke dapur nyedia pinggai gelas utai utai kena makai meh nya tadi tu wai sedia ke magang-magang. Sida sebilik bisi lima iku apai Umang, indai Umang, Umang sereta uchu seduai iya siku benama Sigat siku ke benama Lily. Apai enggau indai sigat. Gawa ba negeri wai ngiga anak belanja di menua orang. Pulai semina dua kali aja sebulan lebuh maya ke cuti ngabas bala anak, bala indai, bala menyadi ba rumah panjai. Agi bisi asi chelum ke dipumai kitai taun nyin kemari pia indai. Engka ti nadai agi meh ka aku meda ngelama meh dina manduk nya. Ku Umang wai. Ngepun kerandau sida iya lemai nya laban lemai nya indai iya. Au meda ngelama tu indai nadai kala manduk bisi tang kai udah ambis tang lemai tu tadi indai iya manduk asi chelum nya. Eii nya meh Umang tu aja meh laluh ke bedau iya ke tanam baru nya enda nyadi ka. Ila minta padi chelum ba indai genis dia baru. Ku saut indai Umang weh. Sambil ke nyuap uchu iya ke dua iku penema sigat makai tadi. Au eh ukai uhh ukai dua iku. Iya tadi nyuap sigat nya nyadi Lily nya tinduk laban ke agi mit baru ada uhh beberapa bulan ke udah. Apai Umang sigi ukai orang ke mayuh jaku endang ninga aja nama utai ku indai ke seduai iya. Udah tembu makai Apai Umang pan lalu nyau. Nuju ngagai ruai tuai rumah kin alai beranti din laban jam nyudah manggai ngagai pukul lapan. Tembu berandau ruai meeting enggau tuai rumah bala AJK semua baru apai umang pulai tama ke bilik. Ba bilik besai bala sida iya meda TV. Apai umang tadi udah duduk sambil ka nginsap seraya ke ngati mata deka tinduk. Nama utai randau tadi wai. Ngan nyadi pansut laban ke beribun kuchuk tua tu. Ku indai Umang weh nanya laki iya. Emm baka ngelama tu meh nya pengawa rumah panjai. Deka ngaga rumah panjai nyeruri ni utai ke jai bisi bantu diberi perintah. Pia ku tuai rumah lebuh maya meeting tadi. Ku apai Umang weh sambil nyirut kinsap iya. Au ba iya menya bisi ke nambah ke belanja kena bebeli keramu beli ke utai semua. Tua tu kai bisi penatai pemisi bukai enti bala anak enda meri belanja. Umang agi ga sekul apai sigat aja meh selalu meri belanja tetiap bulan kitai tu. Pia ku indai umang weh au nyaut iya. Enda lama udah nya sida iya pan berengkah tinduk. Sepengudah apai umang tembu tinduk eh ukai tembu ngantung kibung tadi. Sida sebuat tinduk magang bilik besai dia. Semina Umang aja ke tinduk pangking wai laban ke turah tuai baru berengkah belabuh dara. Nyau enggai ke turah tuai nyerak apai indai tinduk agi tu ai. Pukul sepuluh malam Umang tadi nusun bup iya dulu laban deka dikena iya sekula pagila. Tembu nusun bup iya lalu berengkah ngali kediri. Sebedau tinduk, dia Umang berunding deka ngemas bilik peninduk iya lebuh maya ke bisi pemisi ujung minggu tu. Udah nya baru iya ngelelap ke mata iya. Emm dini hari dalam kira ke pukul dua pagi dia hari ujan weh. Ujan ngemalat-malat nya enggau kudi. Ribut anak nanya ke dih weh. Au nyu enda nemu aku. Bunyi utai di luar din pangka ke ribut enggau uju ujan sekali. Indai umang angkat weh laban uchu iya ke mit tadi ke indu ke nama Lily tadi tang nyabak ngai rindang rindang au nyabak ngai rindang rindang tadi. Nyunan tu jenak deh tudah indai umang tu tadi laban uchu iya au. Nyu pukul lima pagi baru uchu iya Lily nadai nyabak. Baru indai umang tu ulih ngelelap ke mata diri. Kitai ngemandak ke cherita. Seminggu minggu nya au pan lalu berinsur ngagai ujung minggu. Baka selama hari enam enggau hari minggu umang narai sekul. Tumu umang dani hari enam nya wai laban iya deka ngemas peninduk iya. Ngelipat pua semua utai meh nya lalu angkat ke dapur. Seminggu minggu nya ga indai umang tu buntau. Nama kebuah buntau laban dia maya mu udah jauh jauh malam um eh Lily tadi tedani lalu tebatuk lalu nyabak ngai badu badu. Maya udah ka pagi pagi baru Lily bisi pengawa deka kereja bisi sekul kita. Ku indai iya wai au lebuh meda umang dani angkat ke dapur ka nuchi mua merus ngeli semua tadi bepansa ngagai dapur dia sambil ngaga kopi. Emm enda indai. Sigi tumu dani laban deka meresi ngemas bilik peninduk diri kala ke maya pemisi baka tu. Ku Mang nyaut wai. Au. Bayak meh nya. Bisi ke mantu aku nulung aku ngemata ke sigat enggau lili lagi lebuh maya ngereja pengawa. Ku Indai Umang nyaut anak iya wai. Neh nadai nya salah deh indai. Nama temalam bendar man aku ninga lili nya nyabak beli besai dia. Ngaku enggai nyadi angkat laban separuh sedar separuh enda ga nya asai ke mimpi asai ke ukai tang sigi nyawa lili didinga ku nyabak. Lapa iya indai ku umang agi tetegi dapur dia meh tadi ka nuju ke tempuan ai kin lalu bedau laban berandau enggau indai iya. Eii sigi baka nembiak meh nya pama iya udah bendar tinduk siang malam enggai tinduk enggai rindang. Ko indai umang. Udah nya tadi umang pan lalu nyau tama ke bilik mandi kin. Lalu mandi meh nya tadi. Pengudah tembu mandi, umang lalu ngemas bilik peninduk iya. Udah nya baru iya duduk au ba dapur dia betunga enggau apai enggau indai madi enggau chou ne tadi sama ngirup kopi lalu makai utai ke dipanduk indai iya meh nya tadi. Indai, dini endur kutak ke dibai apai sigat pulai ari Miri suba. Ku Umang nanya indai iya. Iya kena nama kutak nya deh. Nyin dah simpan ku ba libun kitai belakang bilik din. Kapa deh kutak nya. Ku indai iya sambil nunjuk ke jari ngagai libun kin. Nai kena meh nya. Kena ku ngutai ke buku aku kini kena nyelap bup kini nyelap uhh gari kini nya macam utai meh ulih guna nya lagi tak barang utai ke bisi tau dikena. Ku Umang nyaut iya. Udah tembu sida iya makai pagi Umang pan lalu nulung indai bebasu pinggai semua udah nya tadi iya pan lalu nyau ke store kin tauka ke libun kin. Sereta iya datai ba libun iya telenga ke pintu libun. Dia iya nyepi bulu pegu iya wai. Asai ke derimbas orang sekali. Ngenjing nyeregu ke deh wai. Iya perlu nguing ke belakang. Nadai agi meda. Tang iya bisi ngasai ke bisi ribut mansa pegu iya. Lalu beguai-guai iya ngambi kutak enta deh wai ke dipeda iya. Au da nya tutup iya baru tikup iya baru pintu libun iya lalu nyau tama ke bilik kin ari ujung bilik nya tadi. Datai ba uhh bilik iya, bilik tinduk iya tadi, iya baru nyerungkai utai dalam kutak ke dibai apai sigat pulai ari Miri suba. Dia ita tepeda ke bisi siku siti anak patung. Nemu kita anak patung teddy bear nya wai ke bewarna pink tauka mirah jambu nya. Nya dipeda iya. Bisi mega iya meda anak patung baka alien ke mit mit mesai dua tunjuk jari nya wai warna kelabu nya. Au. Sereta iya meda nya tadi, iya pan lalu tekait ati meda anak patung tang manah amai gamal. Pansut ke ari kutak iya. Emm manah amai anak patung tu. Lapa agi indai ngai mansut ke tu suba. Pama bisi kayam sigat enggau lili. Pia ku iya meh bejaku kediri. Sambil ngemas-ngemas utai da bilik nya. Anak patung nya tadi dingkah iya ngimbai mija alai iya belajar wai laban ke anak patung nya manah amai gamal sereta rindu dipeda iya. Sehari nya penda berasai hari penelemai beganti malam. Lebuh maya silau hari lemai tadi. Nya mega Lily nya enggai rindang-rindang. Memutai nyabak nyabak aja aja nya tadi. Udah siku siku udah siku siku sida sebilik ngaum au merap Lily nya keruai ke dapur ke ujung bilik menya tadi tang agi maya nya ngai badu badu nyabak. Diberi tusu agi ke nyabak. Sapi asi engka nya lapar lua ke ga asi nya. Tilik sebelah belakang pah dada perut pala semua jari engka te bisi sengat indu utai nadai ga abi mirah belaga ba tubuh iya. Ooh baka ni ke agi aku tu ngaum uchu tu. Nyau pedis lengan aku tu beberap ke aja kulu kili kulu kili ngaum iya tu nyabak. Ku indai umang sebana kediri. Au nyu lelak iya. Au laban Lily nya tengai badu badu nyabak keduai. Emm aku tu enda menemu enggau iya nya. Uji unsut ke engke eh. Udah ke nya unsut aku engkerabun tadi digaga manang sayet. Ngai ke nya badu badu nyabak engka nya ukai penanggul nya ke ni bisi penanggul bukai. Ku apai umang wai nimbal laban nya udah temati kutu ninga uchu seduai iya nyabak ngai badu badu. Lily au nyabak sesiku lebuh maya mejam ke mata uchu ne tadi iki indu nya. Tang lebuh maya nchelak ke mata dia ita nyerarat nyabak baka ke bisi meda utai ngemba tauka ngeregau iya. Pama iya nchelak ke mata iya munyi ke dipalu iya nyabak ke diwai. Nya mati apai aki enggau ini iya ke ngibun tusah bendar wai. Umang nadai daya agi enda nemu ke ni ka ngibun nya agi batu eh ngasuh nya badu nyabak. Apai Umang angkat malam nya lalu ngintung kibung sida iya ba bilik besai dia. Dia sigat lalu madah au uchu iya tadi ke benama sigat nya lalu madah akai aku bisi meda orang bediri ba belakang nuan. Pia ku sigat wai. Dia apai Umang enggau indai Umang nemu bisi utai kena manah ngachau nyerega uchu seduai iya ngasuh ngagai badu madu nyabak. Apai Umang lalu macha leka sampi ke diajar niang apai sida iya suba. Dia uchu iya lili baka api tepenyah ai wai lalu tekala nya badu nyabak. Bepun ari nya tadi indai indai Umang enggau apai Umang nemu utai ke dipeda sigat nya sigi amai. Engka amai bisi orang belakang iya orang kitai kena manah laban nembiak kai nemu bula tu ai. Meda Lily badu nyabak, au umang pan lalu mulai kediri agi peninduk iya kin. Nyadi laban ke sepiak sepiak tu ai bilik peninduk umang tadi ba bilik tengah bentara ke dapur enggau bilik besai. Lebuh kaki iya nyingkang beberapa singkang deka mulai kediri ke peninduk iya tama ke pangking iya kia dia iya meda api ba siling dapur sida iya. Matai ke kesap weh. Mulut iya nadai ulih bejaku. Kaki ngan nyadi singkang jari enda ulih ngkebut mina mata iya aja. Kesap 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 meda api ba atas siling dapur sida iya nya. Aaa enda lama udah nya umang ngeleda lebuh iya ke ngeleda dia umang lalu berumban tama ke bilik peninduk iya. Nama utai bangat berapi api dipeda aku nya tadi. Nama aku tu tak asai ke mimpi asai ke ukai ke tu. Ku Umang wai bejaku dalam ati. Jari kaki Umang chelap wai. Nyu ngenang utai ke dipeda iya tadi. Umang nadai runding bukai. Ati iya kakang ka pansut bilik tinduk nya tau ke enda. Tang Umang sigi mutus ati. Pansut ari bilik tinduk nya madah ngagai apai enggau indai iya. Umang muka pintu bilik iya lalu belawa nuju ke indai enggau apai ke beli besai kin. Nai iya lapa gede belanda baka nya du Umang. Baka kena chukup tanah alai deh berindik nya, ku indai iya. Laban meda umang nya belawa ari pangking nya lalu nuju kibung sida kia lalu ngali kediri sepi indai iya kia. Takut aku indai nemu deh, aku tadi tak bisi meda api ba siling dapur kitai din. Nah kati ka aku enda takut. Nemu deh lebuh aku meda nya tadi. Mulut aku enda ulih bejaku, mata aku kesap-kesap, kaki aku nulung kebut, jari nulung kebut. Tang ati ku ka nyerauh ngangau keduai di ngelara api nya. Pia ku Umang. Madah agi indai Umang. Nyadi apai Umang tu laban ke gali ngalih ke belakang keduai iya. Mata iya baru ka pejam ka nanda tang pengudah iya ninga indai Umang ngelara Umang tama pangking tadi iya pan lalu chelak baru. Bedau tinduk tang iya ninga nama utai ke dirandau seduai iya. Ooh pengudah indai Umang ninga ne tadi, indai Umang nyu tekenyit. Apu. Keni nya apai umang? Ko indai iya, indai umang dah nya laki iya wai. Uhh tinduk ditu meh umang nya nya sepiak Lily nya. Nibuh tinduk pangking din. Ko apai umang, iya nadai meh jaku. Udah nya tadi iya lalu angkat pansut ari kibung nya lalu bisi nemu kita baka ai engkerabun udah dah bacha manang nya wai pesi pesi sebelah bilik besai nya ke dapur kin nya ti orang ke berani empu deh wai nadai agi meda api ke larau umang nya tadi. Semalam malam malam nya sida iya tinduk keru semengat nadai dikachau utai nadai tundi utai. Siang hari nya, Umang madah ngagai indai iya ke ngaga kerja rumah ke diberi bala pengajar. Tengah hari tu legi ka ngaga sekul dulu aku indai, ku Umang. Au gaga meh anak legi aku nguan sigat enggau Lily pemah nyudah tengah hari tembu ga pengawa sebelah bilik tu, ku indai Umang wai nyaut iya. Tengah hari nya Umang pan lalu ngaga kerja sekula iya ke diberi pengajar. Iya ngaga kerja sekula ba peninduk din au ba mija mija gawa nya deh sigi alai anu iya selalu ngaga kerja rumah iya. Iya nyamai agi enti iya ngaga kerja rumah ba dalam bilik pangking dia laban kurang agi inggar sereta ragak enti iya ngaga ba ruai dia lagi uhh kati nama nya. Enda enda fokus meh nya tadi laban ka mayuh munyi nyawa ne mit ka main sebelah ruai nyin. Benung ke nulis dia iya berasai enda nyamai asai weh. Asai ke bisi dipeda diperati orang malik ngagai pintu peninduk iya. Nadai ga meda orang nyenguk. Aaa bisi lima minit udah nya malik ga umang ke siling kin. Nadai ga utai ngasuh iya enda nyamai. Tang. Asai ke bisi orang merati ke iya ngereja pengawa sekul iya nya. Jari iya wai udah begeremai lengan iya. Udah bisi nya nyerenggat mimin bulu bulu lengan bulu pegu iya. Dia iya lalu malik nuju anak patung ke dengkah iya ba tisi mija belajar iya nya. Tuchum da umang meda anak patung nya laban iya rindu ke anak patung nya. Laban ke bup nya tadi wai nyu dayan ke magang dia iya ngari ke anak patung ke ba ujung mija ne tadi kait ke ba pintu iya tisi pintu iya tembu iya belajar lagi baru iya ngambi anak patung nya engkah ba mija dia baru. Udah nya tadi baru meh nyambung pengawa belajar iya baru. Enda lama menya kira ke bisi ngendiga minit baka nya. Dia iya meda anak patung ke dikait ke ba pintu ne tadi. Tak labuh weh. Nai. Nama nemu ngelabuh kediri deh pia. Sapa ke ngachau deh. Ko umang weh. Angkat lalu ngambi anak patung nya kait ke baru ga benur alai iya ngait ke mua pintu ne tadi. Emm enda lama udah nya. Kira ke bisi sepuluh minit angkat labuh baru anak patung nya tadi wai. Lama umang mereti ke iya. Enda patut ku umang engka alai ku ngait nya charik tauka putus tauka jai. Ku umang iya perlu angkat lalu meresa meresa anak patung nya nadai ga nya putus. Manah ga alai nulih ngait ke nya. Iya enggai mikir tai macam-macam laban iya deka nembu ka pengawa sekula iya nya. Kait ke baru ga ba dia bekenya baru ga wai labuh baru. Iya anak nyamai ati meda anak patung iya nya udah dikait ke ba pintu tang labuh baru. Tiga kali ngait tiga kali nya agi labuh. Meda nya ngamung labuh kediri nya mumang nya tadi wai. Au. Nyu nyau iya belanda ngemansut diri ari pangking nya nuju indai iya benung bebuan ke sigat enggau lili tadi. Apu. Iya lapa ding lari nyu ngemalat nya umang. Ku indai iya wai. Umang seput-seput nuduk diri sepiak indai iya. Enda nyamai asai ati ku tu indai. Anak patung ke dikait ka aku ba pintu nya ke diambi ku ari kotak ke ba libun nya. Ka amai labuh, kait ka aku labuh, kait ka aku labuh. Nyu nigah kali ku ngait tinggal kali nya iya labuh. Nya te kenakut kelari ka aku tu. Ku Umang weh. Madah agi indai iya. Indai Umang lalu enda nyamai ati baru. Tang iya ngai mikir utai ke nyelai. Uhh enti iya ngai tekait ke ji nya pangai ke ba uhh mari anak patung nya anang ngait ke iya ba bilik deh dia. Ba iya bisi endur kusung alai nungkah nya. Ku indai Umang ngasuh Umang nyimpan anak patung nya tadi. Nai nuan mengkah iya indai. Aku enda berani megai anak patung nya. Ku Umang sambil ngali kediri ga bebilik besai dia. Nong indu Umang pan lalu angkat ngambi anak patung nya sereta engkah anak patung nya ba alai lemari nya dia. Lebuh Umang ke gali meda TV dia Umang peda ke sigat nikau ka ayam anak patung alien ke ditemu Umang ke ba kutak nya. Kira ke bisi setengah depa meh anak patung nya ari Umang ke gali endur alai anak patung ke tikau ke sigat ne tadi. Mina diiling umang aja laban ke benung meda TV. Tang lebuh maya umang nyeling ke tisi dia umang meda anak patung alien ku anak kelabu enti wai. Tak nemu melat kediri majak ngansak sesemak agi iya kia. Ooh meda anak patung nya nemu melat kediri dia umang pan lalu sugau angkat baru meda utai ke nyelai nyadi baka nya. Maya umang angkat dia anak patung alien nya ngetu bebelat baka ke narai ngawa narai tegu kachau orang. Apai bisi deh menda anak patung nya belat kediri tadi. Ku umang wai nanya apai iya ke duduk ba sofa sida ke sebelah TV eh sama meda TV dia. Bisi mang ku mai ku enda meda nuh nya tadi. Aku sigi sengaja ngagai madah ke nuan ngagai ke nuan kesal ati. Enda manah anak patung nya. Alu angkat apai umang tadi ngambi anak patung nya pangai ke ba lemari dong uhh mangai ke ba lemari ngimbai anak patung ke dipangai ke indai umang tadi. Lemai lagi ku ngangau ke apai wat ngasuh nunu anak patung tu. Ku apai umang bejaku sambil ngenuduk kediri baru ga. Nyadi apai wat nya orang ke sigi nemu berubat nemu meda utai meh nya tadi tu ai. Lemai nya apai wat datai kia sepengudah apai umang betelipon ngagai iya lalu madah ke nama utai ke nyadi. Apai wat ngambi anak patung nya lalu nunu anak patung nya ba ujung bilik sida iya. Sebedau nunu anak patung nya dia apai wat bisi macha macha utai dipeda ba mulut iya wai apas apas nentu dinga endar. Pengudah tembu dia apai umang deka nyua ka kala ke pemeri tauka duit meh nya tadi ngagai apai wat laban ku udah nulung iya tang tulak apai wat kira apai wat tu tadi enggau ati ke manah meh nya ikhlas tuchi tadi tu ai laban ke ngira diri empu bekaban enggau apai umang. Bisi ditakah dua bulan udah nya dia ditudah Lily tu mulan baru mengkang nyabak belama. Tiap lemai lebuh maya silau hari iya sigi belabuh nyabak nyentuk ke tengah malam. Pama udah nyabak au nya mih indai iya tadi ih ti nya indai umang tadi nyu buntau ai nyu pagi baru iya ulih ngelelap ke mata diri nyentuk ke sakit kelalu suah bejaga malam laun tinduk. Lebuh maya indai umang tu baru ngelelap ke mata dia iya bisi mimpi meda siku lelaki baju chelum tentu chelum deka tama nengah pintu dapur sida iya nya. Tang bedau tama wai deka tama dipeda iya. Enda sempat indu umang nya meda ne tadi dia pun umang lu ngusak tubuh indu umang nya laban iya ningah indu umang nya baka keremban. Au ngena ni ke indu umang nya. Indu umang lalu sugau angkat wai lalu nuduk kediri. Peda iya jam udah pukul enam setengah pagi. Nama utai ngasuh diri remban wai. Nama bisi mimpi rawan deh pia. Ku apai umang. Agi dudugau dugau ngimbai ne tadi laban iya ke meda indu umang nya remban. Ih. Ih nadai nya wai. Empai lama ngelap ke mata aku tu tadi. Aku mimpi bisi meda siku lelaki baju chelum tanchut chelum. Iya ke besai sereta tinggi tak deka tama ke bilik kitai tu. Dipeda aku alai penatai nya deka tama ari pintu dapur kitai nyin. Sereta iya deka nangkap kaki aku sepiak kiba ni iya ke tama tadi lalu deka nangkap kaki aku sepiak kiba ni aku enda ngemendar nya nyeruh dalam mimpi. Nasib amai nuan lalu ngerak aku. Enti ne pia ooh kada ne udah dulih iya aku tu dalam mimpi. Ku indai umang wai nusi kenyap iya. Eii anak mayuh utai sebut. Mandi alai. Eii anak mayuh utai sebut. Udah nya angkat legi mandi ngena ai penawar mimpi nya ke diberi niang apai suba. Ambi mimpi jai, mimpi sakit, mimpi ringat tau tawar magang nadai ngachau ngeregau kitai. Pia ke Apai Umang wai madah ngagai Indai Umang. Indai Umang enda memunyi, iya parlu angkat. Ninting malam sebedau tinduk, Umang sigi nusun bup ke deka dibai sekul pegila. Semudah tembu deh Umang lalu gali. Gali lalu ka tinduk meh nya tadi laban jam maya nya nyudah pukul sepuluh malam. Maya tinduk dia Umang bisi kenyap mimpi. Mimpi iya meda indai iya empu muka pintu bilik tinduk iya tang enda bejaku. Semina nyenguk ke mua aja Umang enda maya alam mimpi nya tinduk daripada Umang. Udah nya iya nikup pintu baru. Enda lama udah nya dia Umang nya bisi meda siku lelaki wai besai tubuh sereta tinggi. Baju chelum petanchut chelum. Tang muai enda ulih dipeda umang. Au laban ke petang petang silau baka nya. Orang nya ngasuh umang nya nginsit ke tisi agi laban iya ka gali ngerimbai umang nya. Meda umang enda mereti utai ku iya dia iya lalu ngangkat ke umang nya lalu ngeju umang tisi iya perlu ngali kediri ba sepiak nya. Nya ditu endur aku, ku iya wai. Au umang pan lalu sugau angkat dani laban ninga munyi jam iya bemunyi. Umang angkat lalu deka mandi laban ngira diri ke nurun sekul. Pansut ari bilik tinduk, Umang lalu ka muka suis api bilik dapur. Au temu pagi nya deh wai. Lebuh maya iya ke muka suis api bilik dapur dia Umang bisi meda kemayang orang ngepai ke jari ngagai iya. Umang ngenung, au ngenung enda lama laban nadai orang bukai kelimpah ari iya empu ba dia. Pengudah Umang keti menya sedar. Dia iya lalu lari nuju bilik besai. Sereta iya ngelari kediri nuju bilik besai nya, dia pending iya tak ninga munyi telipun wai. Au munyi alarm. Nya mumang tadi wai tekenyit ninga munyi jam telipun iya ke nanda ke udah pukul 4.30 pagi. Iya perlu duduk dugau-dugau. Ndai mimpi aku nya tadi pia. Ku Mang wai. Nemu nya iya nya bemimpi meda diri empu dani dalam mimpi iya. Nya. Udah nya tadi Umang lalu angkat ke dapur laban ke deka mandi. Datai dapur iya pen lalu muka suis pintu uhh api dapur dia enda mukai mukai Umang meda kemayang orang. Ngepai iya sama sebaka sekali baka ke dalam mimpi iya nya tadi. Nyadi ke sekali tu umang sigi nemu iya sedar nya ukai mimpi iya. Oh iya perlu nyau ngelari kediri nuju indai enggau apai ke penu tinduk bela besai din. Umang perlu nama kediri ke kibung kia lalu ngali kediri sepiak lili. Indai tekenyit. Iya indai nanya nama pengawa di umang ku indai iya. Dia umang lalu madah kediri sehari nya umang enggai nurun sekul. Laban iya madah kediri jai mimpi takut laban bulih mimpi enda manah. Indah iya mina ngauk ke aja. Laban jarang deh umang tu madah kediri enggai nurun sekul ngelama tu deh. Pagi nya lebuh maya ngirup kopi dia indai umang nanya umang. Nama saut aku lagi deh enti pengajar nanya nama kebuah deh enda sekul deh enda eh deh umang. Enda patut ga madah kediri jai mimpi. Pengajar kemaya hari diatu ukai nya nerima utai baka nya ukai nya nerima alasan baka nya ning sida iya nemu. Ku indai iya weh. Eh indai baka ni agi ku ka nyaut pengajar nya deh endang sigi amai aja mimpi ka aku. Padah ke aja mimpi meh ari iya ke nerima alasan terima ari enda enda ga ukai dipeda penusah lebuh maya aku tu nurun sekul agi. Iya ga mayuh lori besai besai ngelayang jalai mansa bala jalai nya. Pia ku Umang nimbal indai iya wai. Indai enda memunyi. Bisi amat ga jaku Umang nya laban ngenang ke nembiak sekula suba kala parai dilantak lori laban deka nyemerai jalai ke seberai kin ketegal meda indai iya empu ngepai iya pulai ngambi sekul. Tang ke batang iya bendar indai bedau datai maya nya. Nya nya tadi. Iya nya udah meda indai iya nganti sepenyin lalu ngepai iya. Iya perlu belawa neh. Belawa nya tadi enda mukai mukai lori ke benung laju perlu marut iya tadi nindik lori nama penyadi nya ti kedengai umang nya tadi. Emm abi tembu siang nya malam nya apai wat pen datai ke rumah kia baru laban apai umang ti telefon iya ngasuh iya kia. Meda nama utai ke nyadi ba bilik sida iya balat amai ngachau ngeregau beberapa bulan tu ke udah. Apai Umak, Apai Wat lalu bejaku. Au, sebedau aku neruska pengawa aku meda utai ditu. Barang sapa kita ke kemi kemi dulu. Barang sapa kita ke bisi utai ke danyung ke dapur ke anyung dulu. Pia ku pesan Apai Wat weh ngagai sida ke bisi dia betunga ba bilik sida Apai Umang nya. Enda lama udah nya, dia Apai Wat lalu berengkah meda utai ke nyadi dia. Mata iya udah gining-gining wai meda sebelah sukut teluk dinding. Mulut iya baka selama kimut ke kimut macha utai au kuchau ke kuchau utai ke dibacha dia meh nya. Enda lama udah nya Apai Wat lalu minta au uhh minta ai engkah dalam mangkuk kacha. Umang lalu angkat laban kelempun tulang duai iya pan lalu nyau ke dapur kin ngambi pinggai kacha mangkuk kacha. Pinggai enta di pinggai kacha nya muka payep dapur sedia nimbun ai ke dalam mangkuk enta eh pinggai enta deh. Dia umang ninga munyi pun kayu terebah munyi ujung bilik sida iya din. Bulu pegu iya nyeregat weh. Pala nya mesai sintung bai kelalu takut. Dia umang lalu madam ke payep iya lalu manjai ke singkang kaki iya ari dapur nya beli besai ke iya. Anang takut mang, udah diburu aku tai nya tadi. Ku Apai Wat bejaku ai. Laban iya ke meda gamal umang nyu pecah kelat datai dapur nyi nyuak ke mangkuk ne tadi. Enda lama udah nya Apai Wat bejaku baru madah utai ti nyadi dia. Emm rumah kita tu udah terumpang tauka tebuka pagar. Sekumbang kita nyau muka sereta ngeluit mayuh macham perengka utai ti di rumah ditu. Suba keru semengat rumah kita tu laban udah dipagar manang siku ngena pagar api. Pia ko Apai Wat wai. Ninga pia indu meh apan lalu nyaut iya. Pia patut meh mayuh utai ngachau ngeregau beberapa bulan tu. Saut indai umang. Kati enggau utai ke kala nyadi di bilik kami tu da kih. Ku apai umang wai nanya apai wat. Sebedau nyaut utai ke ditanya apai umang tadi dia apai wat narik seput iya baru. Panjai sintak seput iya wai. Baka tu. Utai ke nyadi ba bilik ditu akih enda manah mai dipeda aku. Bisi anak patung ba depan bilik pangking umang nya bisi ngembuan semengat ke jai. Aku enda nemu ari ni penatai utai nya. Tang semengat ke dalam anak patung nya semengat orang ke udah marai, orang ke udah mati. Ku Apai Wat weh bejaku sambil merening anak patung nyin. Enda bulih seminit. Apai Wat madah munyi nya, dia deh patung nya tadi tuai sida ke dalam bilik sama meda magang tak lebuh kediri ari rak bup uhh rak uhh almari nya tadi. Nya meh sida ke dia ke diwai bala indu nyau nyerauh manjung ke diwai umang nama nyerarat laban iya ke duduk semak nya. Sida iya nadai berani megai anak patung nya. Bah, nama utai ke ngachau ngerau uchu aku deh apai wat. Sebaka ga nya, ku indai umang wai. Uhh enti bekaul enggau nya, sekali da agi aku minta ampun dulu au. Engka orang ke disebut aku tu legi sama bisi nyerak kita begelumu ditu. Nyadi utai ke ngachau uchu kita tu utai danjung orang nya. Ukai utai ngapa-ngapa. Orang kita serumah ditu empu. Legi meh aku nunjuk bilik iya ngagai kita mih kita sebilik nemu. Orang tu bisi nyimpan dendam laban meda anak dara iya enda jadi enggau anak bujang di suba. Anak bujang di suba nya apai sigat nya deh. Au nya ngasuh iya nyimpan dendam lalu nganjung utai ke enda badas enda manah ngachau ngeregau uchu diri ke baru ada tu. Tang utai tu udah diburu aku anang irau. Nadai ngasuh agi, nadai agi iya ngeregau anak nuan. Nadai agi iya ngeregau uchu nuan pegila lusa. Ku Apai Wat wai. Orang ke nyimpan dendam meda anak dara iya enda jadi enggau aaa reti nya anak Apai Sigat eh aaa Apai Sigat tadi tu ai. Au udah ditemu Apai Umang sapa orang nya. Sama bela serumah nya meh nya tadi. Apai tuai nya nang sigi nentu berapa wai. Maya malam bulan kembung nurun iya ngasu. Au laban semengat iya ke nemu bali nyadi antu. Ukai ngasu jelu nya, ngasu kitai mensia ke dikumbai sirai babi duai. Nya alai apuh amai iya mekat bala anak mit tauka orang besai tuai anang bemain ba baru rumah maya silau hari enggau maya ujan nyala. Laban nya meh tadi maya sida ke nurun ngasu beburu nyidi bekau tapak kaki mensia dikumbai sida bekau kaki babi tu ai. Maya iya bisi nusi kediri bisi bulih babi wai. Sigi bisi ja orang mati ngenyit ba rumah panjai sesepiak nyin sepiak nyin tu wai ukai rumah panjai sida iya nya. Nya meh sida iya nemu. Sepengudah utai nya diburu apai wat utai nya nadai agi ngachau ngeregau sida apai umang sebilik. Uchu iya ke mit ke benama Lily nadai agi nyabak ninting lemai. Nyau nyamai meh ati indai umang buan uchu iya ke mit ne tadi mina siti aja. Anak patung nya empai dibuai sida iya dingkah indai iya baru dalam setur tauka libun din. Maya ujung bulan apai sigat enggau indai sigat bisi pulai ngabas sida ke menyanak ke serumah ke iya lalu meli perengka dapur ke indai enggau apai da menua. Dia umang nusi ke menyadi tuai iya bekaul ngena patung ke ngachau sida sebilik beberapa bulan tadi. Dia apai sigat muka cherita maya iya gawa da ladang suba dia iya meli anak patung nya ke indai sigat. Meli anak patung nyadi ke hadiah hari jadi keti nya. Bini iya meh nya tadi. Anak patung nya dingkah indai sigat ba depan katil ke tinduk. Dia meh berengkah tiap-tiap malam indai sigat remban. Asai ke tinggang orang, asai ke chekak orang dada asai ke tepan orang meh tadi mimpi begulai enggau antu begulai enggau orang ke udah nadai. Nya meh indai sigat enda nyamai ati meda anak patung nya lalu dengkah dalam kutak. Lebuh maya kami duai ke pindah. Suba dia meh anak patung nya dibai iya au dibai ke rumah panjai kitu. Nya mah apai sigat mesan ngagai umang anang mansut udah nya pia ko apai uma pia ko apai sigat wai madah nyaut umang. Apai sigat perlu mesan madah ngagai umang anang mansut ke anak patung nya agi ti ulih tunu ko apai sigat wai. Takah dua taun udah nya, dalam taun 2016, rumah sida Umang Panalu angus laban litar pintas ari bilik orang setak nyin karan tu ai. Lebuh maya rumah sida Umang ke angus, dia meh asap tadi nyu bisi baka orang ke siku indu ke benung mangku anak. Lebuh maya ngambi gambar bilik ke udah bekau dempa api, bisi mega tedambi gambar baka ayas mensia bediri ba dia. Tang gambar nya nadai simpan agi laban enda badas dipeda simpan lama ne. Emm diatu apai umang udah nadai ketegal penyakit covid 19 bulan semilan taun 2021 nyin tadi. Tinggal indai umang sereta bala anak besaup ngaga rumah baru. Pia mega laban apai udah nadai agi dia meh. Aaa sida iya tadi dibai apai sigat diau ba negeri alai enu seduai iya gawa kereja. Nya kenya cherita nya tadi wai. Enda berasai tembu cherita kitai. Aku nyu munyi ku nya tu ti baka injin minta disi minyak baru jaku narai ngetu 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 tadi merindang kita nyu au sebetar kung aku tu. Taun tu au kala ke bisi lantang nyadi runding aku taun tu malam aku nusi kitai cherita nyadi siang pagi aku nusi kitai cherita ga tang ngena video ambi bisi kita meda mua aku kuchah kuchah bejaku. Nah. Setuju kita enti baka nya. Pagi aku nusi kitai cherita dalam bahasa, bahasa Melayu tauka bahasa Indonesia awakka bala menyadi kitai ke bukai ulih faham. Malam aku nusi ngena jaku Iban baka tu. Lalu malam mega aku mega bisi runding deka live ba TikTok au nusi cherita-cherita antu. Barang sapa kita ke bisi follow aku ba TikTok ila kita meda iya au. Sedia give kita mayuh mayuh aku nusi kitai ba din au. Emm lengka ka aku naka tu dulu cherita kitai ke enggai ditemu nama madi kitai mengirum cherita tu tadi. Tang cherita tu udah nyadi ba ruang bilik sida iya empu. Nya aja ari aku, nya bujang ari Panggau Libau, nya bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja. Terima kasih wai kita udah mending cherita tu nyentuk sampai ambis tadi wai. Anang lejuk anang bansu ninga aku nusi cherita au. Nya aja ari aku, jaga pengerai semua. Keep support this channel. Sigat semangat selalu. Bye bye.